Guys, ang aking in-order, lugaw puso. Parang, ayan, meron pala kasama na. Tokwa plus egg. Plus egg. And calamansi. Calamansi juice. Meron tayong original na calamansi. Kumuha ko. That's it. Merienda. Lugaw puso. Mas kokowa. Yan ko yan. So na dalawa. Yan. Ito. Dalawa. Lumpia. Charo. Ito. Marami pala manisi. Sarap yan guys. Sama sa bawah.